Murag dugay-dugay na giniwaan natin man ni among palibot. Nagbitay-bitay nga mga sagbot ug mga butang nga nagagubot. Kailangan ako ipaspasan aron inigulisong asawa dili maglagot. Ang pagsunod sa asawa normal gyud na sa mga pana nga cute. Iwas na lang ta para walay kubot. Tungod kay duha man gud mi nagtrabaho, inig uli sa balay kapoy na jud kayo. Mao dili na gid maatiman ang pagpanglimpyo. Susama sa ubang pamilya, inig trabaho namo ang amo lang giatimanon ang pamahaw ug paniudto. Kaya inig kagabi pwede na mo palit og luto na daan. Kaya inig human og kaon, unas diretso na dayon sa higdaanan. Kaya nga minsan nalilimutan natin ang lambingan. Wow! Kaya sundin mo lang ang iyong asawa para tuloy-tuloy ang mabuting pagsasama. Bye-bye. Pinas, mais ray cambio. Okay na.